D. Higgins agus níos an cí leabhar léach se ach ceann go léach se leabhar dos agus léach se b'fhéidir ar maidin nó san oíche agus b'fhéidir go léach se ina leaba nó sa maidin nuair a bheadh breicfeog aige. Ceapan go bhfuil mar bhíonn sé ag gcónaí ag léamh le faoi fear na hÉireann mar tá sé géirí fécinn tíir le céir de dhearna daoine ribh le céir de dhearna na Vikings nó rudaí mar sin. Sílam is léamhar é Michael D. Higgins, mar scríb sé dáanta agus léann sé dáanta agus bíonn an breise aige nuair tá op dinta aige. Agus b'fhéidir léann sé ar maidin ribh bíonn bricfast aige agus b'fhéidir léann sé nuair daoin sé tholadh. Ceapan nach léithar é Michael D. Higgins mar bhíonn sé ag roimh timpeall an cathair ag déanamh rudaí leis na scolanna agus i gach cáit. Ceapan me b'fhéidir go snéad an sam go ceapan me tá sin. B'fhéidir go bhfuil Michael D. Higgins ina léithreoir mar bheith go leor tips i leabhar cé faoi a bheith i do uachtarán. Ceapan go léithreoir a Michael D. Higgins mar na bheadh an obair ar fad an taige, bheadh sé ná má bheadh sé chun bord, bheadh sé ná leabharficusús as tá sé a léamh ríist agus ceapan go léithreoir mar scríobh sé go leor dáanta go rudaí agus is le fearr an deasa. Tá méid sin i leabhar. Tá méid sin in leabhar.